saking Singa Suwun. Terus ada lanjut terus Ratu Siagian, sareng dasa, sareng dasa, jangkep kepisan lan durasi Ratu. Kawawan Daus Gati, Siagian sing jangkepnyane, durung pindah titiang. Saking mohon alonang, duaning ibu daging becak tepung kandel, banten nyumbrah ring Pralaya. Ya, sampun. Sane mangkin yening sampun durus sampun margiang pakebah puun utawi pesaluk. Durus Ratu keluarga saking Tegal, mangda wenten taler nekep. Nekep, kebot, ya, gitu, Bu. Mangkin, mangkin. Mangkin, adios, mangkin. Mandi besar. Mandi besar. Apa namanya? Niki anune. Sabun. Sabun dari badan turun. Durus Ratu, sing saking Pina, yen wenten tamen langkungan dening asiki, durus margiang tamen dumun. Tumbukan, terus punika yen sampun jangkep tamen sapal, terus umpal kuaca, terus beda genah. Nggih. Kita mriki medesta nang bapak, nggih. Ratu jangkep sampun pangkep sekar, ring sang lalis, utawi wangi-wangian, utawi parfum, durus sampun margiang dumun. Mangda prasida, mangda prasida jagi pacang margiang matirta. Punika taler ring Ratu yen pacang mohon, sane mangkin durus mangda jangkep rikanjekan pikiran, margiang gianyar, sang adya karya utawi keluarga sang palaksana. Margiang indik waja ring untu utawi ring kika. Alening pilih ngisir. Atas bawah adalah isir nggih. Karena malam kedua ring lubang tanah ranjingan. Punika andikaning sawu utawi klungkunging calon tiang. Saking dada sane mangkin durus makain sang lalis. Sampun nggih, sané mangkin durus sampun dagingin kasa. Ini sampun jangkep. Sané mangkin ring angga serati, sané wénten ring ungkur. Mudan Raja Arice Karice. Nah, ditu raris kaliput antuk ujan raja. Nah, né ada pabekel déwa marupa wija catur warna sambuhang pesan. Nah, déwa, déwa sampun ngentik-entikan, né mentik, né makayu, né meping, né menang déwa, né mentik, aré. Wéh, Anas. Selesai. Ayo, gitu terus. Kawin. Inggih sampun. Lan Sang Ratu sané mangkin ring dada. Ayo, boleh. Sampun, durus Iratu masandekan ring wantilan mula kaler, Iratu sehat, keluarga sehat, dan Durus sané mangkin semeton banjar Tegal utawi Rahu Layon. Linggih dané Ni Mangku Dalem Tarub Banjar Sayata Tebun Lapah Tegal. Durus sané mangkin tas dumun pepaleman linggih dané Ni Mangku saha karotian paduka pisan yati. Sané mangkin sayaga semeton anak rai sampun pejeng. Sampun kalian. Durus semeton rai saking Penyeng, malih tiga. Pitunahang sampun citra geni duéné ring muncuk kongkoré. Irika wénten aon, terus irika margi dué. Terus Ratu Angga Kompor margiang sampun sajeroning Apang ke kepiutangan ané kekaryan. Tan. Tan. Semeton rai ring Gedung Agung Purbasari, yening kantun mriki, semeton sané wénten ring Angklung, durus sampun ngranjing saking sisi kaur. Malih pisan semeton gubuk Purbasari utawi semeton saking Kramada Tegal. Sané kantun mriki, sané wenang-wenang ring Angklung, durus taler sampun munggah irika ring Angklung. Durus ring semeton sané ngamiletin nglungan utawi nglangkung ngorah kemawon. Durus sampun taler ring ayun Ratu Pati. Naé ngabén gitu, mangda sekalian taler mangkin pamitang naé sira Ratu. Yén sepatutné bukunné ngadanin ten bin perlu matuun utawi nyemengga dados kénten. Sira ngidang ngomong jak Betara gitu, coba ja berpikir logika dumun nggih. Nyanan mangda ten tatkala nyemengga, ampura titiang semeton ané ngidang hanya ngabén. Nyanan tatkala nyemengga sering terjadi di Hindu Bali, mémé gesit di segara. Uli ja nyak gesit sangat mau ulian yéh gitu sing nyak niki. Bang Bu Désa dén ané bu kénten nggih. Mangkin titiang sareng Iratu dari SD manajaran Punarbawa. Percikan terkecil dari Tuhan disebut dip. Dip niki ada di badan titiang sareng Iratu Ida Dané kakaput ring Panca Maha Buddha lan Panca Tan Matra gitu. Jadi sangatma tidak terpanaskan, tidak terbasahkan, uli ja gesit bes sing kena yéh sing kéngkén, itu kan kéngkénang niki gesit kan ten mungkin. Sampun-sampun nika bila mana itu memang dingin, Wau tatkala kita bakar, semua akan bangun lari menékan. Kan mara sing ada menékan niki. Besik sing ada menékan pun, ya, gitu. Berarti yang terbakar ini napi panca maha bhutané. Nggih, makané wénten peputra wau. Apa, Teja, Bayu, Akasa, lan Pertiwi. Inilah yang kita bakar, inilah yang kita anyut sangatma kija amor sing ring Sang Acintya. Karena tujuan kita Hindu moksa jero nggih. Moksa, adimoksa, parama moksa. Ngabén, mati moksa ya, kembali dia. Abénang meninggalkan abu, adimoksa, sekahang utawi prarasang, parama moksa ada peninggalan mati. Nggih, maka dari itu, itu yang harus kita doktrin di pikiran kita masing-masing. Nggih, jadi kadi nika, swarga neraka konsep kita Hindu dija wénten, riki sampun tatkala titiang sareng Bapak idup. Merebat biagan jak nyama neraka, pekedék pekenyung jak nyama swarga. Yén ané ampun sirep dadi suku tunggal mangkin niki ten nepukin Indomaret, dija kal nepukin swarga neraka. Mangda ten terdoktrin mémé di titi bokang, mémé di singa niki singa. Karena sekali lagi semua itu udah kembali ke Sang Pencipta. Nah, nika yén dados titiang icén masukan saran ring Iratu, yén ten dados durus titiang ten purun karena niki kebanyakan agama Hindu yang dilakukan adalah agama rasa dan agama sastra. Oke, maka dari itu mangkin mapegatan niki wénten selem, wénten putih, nikilah swarga neraka pegatin i mémék jak i aji pang ilang pang ten ngadut bin nika. Saha sebesar apapun tresnan Bapak Ibu kepada almarhum harus dipotong dan icalkan kesedihan Bapak Ibu, karena sebesar apapun kesedihan Bapak Ibu, almarhum selamanya tidak akan bisa bangun lagi, gitu nggih. Kecuali kalau masih ada utang dia punarbawa lagi, mulih akena bin ke pertiwi maan bin panca maha bhuta kita mantrané niki jero. Yén misalnya nu ngelah utang, kalau memang ngelah dohakena awak dari punarbawa, jauhkan dirimu dari kembali lagi ke sini. Sangkal ada banten panjang hilang, panjang hilang, pang lantang ya sing mai gitu tujuannya. Sangkal jangin banten panjang hilang. Nggih. Kadi nika Bapak Ibu sinareng sami sané mangkin riantukan pepegatan sampun kapujain ring Ida Ratu, sané mangkin tinggal suryakang manten nggih. Persuka sareng sami. Jelas nggih. Tiga, dua, satu, ngiring suryakang. Sané mangkin yang Ibu, kami matur piranti nika maju, pegat kauh, balik Bapak Ibu, terutama yang bawa piranti di depan ya, lain begini, ten ada request nggih. Semeton sané kelungah ngelangir, semua biar balik bawa rumah, bawa ke rumah di Balé Dangin. Usan mencari surat deh. Jelas nggih. Semeton sané membawa semua piranti yang dibawa sekarang anyut ke pantai bawa landasan putih kuning. Sebentar setelah anyut tunah pensiun semeton sané bawa. Ampun, mangkin sami mayunan kangin. Sané mangda bebakan nyepang pamidang nak lingsir utawi sang kekaryané. Sané ten bebakan mumpung puyung apisan puspayang pamit. Sané tepuk jero ring metro raina pesan mriki orang pepamitan. Nggih. Ayo dulu. Kali ini. Sané mangkin sané mabakta, mintakan mundur panitia. Yang lain ampun isi mundur, pelayanan harus secepatnya, nggih. Terus, budalné saking candi, nggih. Budal saking candi. Saking candi, nggih. Semeton ring tengah, ring tengah rambut ring Wisnu, terus saking mriki jujur sampun ring genah anyut ring pasiraman Mas Dewi, nggih. Angga yayasan sami sané mangkin durus, sami bakti ketel malih wadén tampil, unggahang malih bakti baru. Yang dekat dengan rumah boleh. Sing misi, sing misi. Kalau keluar sing misi. Ada yang nyaman. Biasanya hidup lagi. Ya, aku hidup itu jangan hidup sini. Kan biasanya gitu, ada di sepura-sepuraan itu, apa namanya, kayak Nanti balik dong. Timbul dong. Sini Wayan bangun dulu. Nggih. Iya, nah. Ya. Sandalnya, sandalnya. Lebar di sana. Oh, linggah jalan tu. Salarane manyut, Bang. Salarane manyut, Kak. Manyut, Kak. Manyut salarane nggih. Oh, ini. Oh, niki, niki. Niki. Petegang kalau itu, nah. Petegang tu nang. Nyuh ni petegang tu mana tu nang. Mbok katur. Ini ada apa nih? Dan. Nih, margi ni mangku. Garu. Ngalen, oke. Tapi malih, punika nika, panganunan. Oh, tulang. Lantasane tunas dumun, buka taline. Oh, apa buka bebek itu, aturan nunggu. Betul, betul. Oh, gitu. Oh. Langsung aturan. Masalahnya kalau ada di situ. Aduh, di situ dulu. Oh, niki, niki, tuh, Don. Deh, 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 deh. Ini, deh, ini. Ambil lah, dapat. Itu udah menang. Ya. Nggih. Ya, menang mau gitu. Kecil lah ini. Terus, terus. Menang, menang, menang. Oh, dulu asam. Terus. Lantik, nggih, lantik, nggih. Mudah-mudahan cek. Nggih. Nggih, nuwun, lalo. Lalo nggih, lalo. Oh. Ibu ada komando mau kental, ada komando ya? Saya nonton komando iki. Jalan langsung nih. Langsung iki ambil dulu iki. Awas, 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 awas. Becik, becik, kan, eh? Dikit utamanya di belakang. Lepas, Nen. Di belakang dulu, lepas, Nen. Depan, Nen. Dua, ya. Bagus. Kawan, kawan. Wah, Bu. Setelah hilang sebuah sandal yang berwarna. Kan ali bapak ijo. Kalau nanti kali, Bu. Hah? Nah, kamu gede ya nih. Apa? Hah? Gunung Kayang, nggih. Bebas. Kayak bebas nih. Lumayan, ya, anu, yang biasa anu meninggal, Gunung Kayang. Meninggal Gunung Kayang. Eh, Gunung Kayang meninggal. Aduh, terus. Eh, bodoh ya, meninggal. Sini meninggal Gunung Kayang nih. Kéné Gunung Kayang nih meninggal nih. Nah, gimana dong? Udah ke depan udah malu. Melem meninggal berarti. Pak Melem, oh, ané luh Gunung Kayang. Ah. Penekang, penekang, penekang ke dilen. 11, 11, lain kenapa 11? Hari ya. Ampun, 11. Kalau sing ngidang matimput ya. Langsung, langsung, langsung. Ya kan nungging. Sing kang anu tiang kang matimput itu nih. Ya kan nungging. Ya nih setelah ini nih. Mas nanti. Di toyané demen cemplungan, mresidang. Niki kan, niki kan cemplungan. Mari kita nanya, nanya. Gunung Kayang. Ada sira durung. Ada sira durung. Niki, niki. Niki kalih. Lagi tadi Bapak dengan saya di. Malah numpukang lima sing isi. Ya di balu tadi. Bukan salah saya. Niki, niki durung. Eh, pokoknya menang. Setelan aja. Setelan aja, Ben. Setelan aja. Udah jero. Menek surya sekeras-keras. Terus anal penekang ya. Mau membasuh ya, no. Oh, nggih. Nggih. Tadi kecosin ya. Colek, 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 nak, colek, colek, datang, eh. Terus. Ayabin, ayabin, ya. Ayabin, tepung tawar, ayabin. Ini dona ini gimana? Kalau cicil-cicilan ini. Yang mana tepung tawar? Ini tawar, ben iki, Ro. Nah, nah, kon. Ampun, ampun. Dan ketoknya. Iya, bukan, kalau undang toknya di mana-mana. Kenapa? Ya, seret, kita nanti seret, seret. Beliau mesti. Pun. Pun. Tengah, di tengah, tengah, tengah. Ya, ini ayabin, ayabin. Ayah. Tengah, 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 tengah. Itu sih ngomong. Hah? Ayabin dia. Aduh, kakak. Konsisten kena jaga. Bang Windu kan si orang kakak jadi jis mana tadi? Mau ada si Dori dari nya. Cara perdana, nak main perdana, dah. Ya, jujur dah ini nanti. Ini mana dong, ampun. Latihan, latihan. Oh, gitu. Kelapanya. Kelapanya. Ayo. Getok kan.